Gabung dalam gotong royong membangun nagari dengan koreografer Diah Rosari Safrina, S.S., M.M., komposer Saiful Mirwan. Inilah Sanggar Budaya Pasaman Saiyo dengan bangga mempersembahkan Tari Indang Muaro Mangkuang. Hadirin yang kami hormati, Sanggar Pasaman Saiyo Tari Indang Muaro Mangkuang ini pernah tampil di Spanyol dan Itali pada tahun 2018 dan 2019. Rintang-rintang hati yang sadang tibo. Kami manari sarato indang Indang Muaro Mangkuang kami main. Rumangguang. Semoga di malam berikutnya Ya, mohon untuk bertanya sekali lagi, Bapak Ibu. Semoga tari Indang Muaro Mangguang dan Irian Jaya bisa mewakili kembali Sumatera Barat untuk menuju ke Eropa di tahun